Kas räägiks natuke ka andestusest, andeks andmisest, kas igat asja on võimalik andeks anda ja kuidas seda andestamise protsessi läbi viia, nii et see tõesti oleks päris? Ja andeks andmine, andestamine on tegelikult väga iidne metoodika, ma ütleks niimoodi. Mida see ütleb minu jaoks tähendab? Minu jaoks tähendab see seda, et keegi on teinud mulle haiget. Ja ma pean kuidagi sellest nagu üle saama. Ja andestamise juures on tüüpiliselt tegemist kellegi teisega. Ehk andeks võib anda ka ise endale, aga see on nonsens tõelise mina valguses. Nii et ikkagi on siin oluline see, kes on seda teinud. Kui seda on teinud sinu enda mõtted ja emotsioonid sulle endale, lõin vastu sõrme aamriga, eks ole, andeks, on lolli on tähele, eks ole. No okei, see töötab ka. Aga ilmselt on siin nagu suuremad asja, millest me räägime. Andeks andmine eitab alati seda, et on keegi süüdi. Keegi. Ja me peame tema ka midagi tegema, et ta enam nii-öelda ei häiriks. Ehk andeks andmine on selle isiku või teo vabastamine isiksusena protsessist. Mida see tähendab? No, siin ilmselt aitab näide võib-olla väga hästi. Näiteks, ma ei tea, kujutage kõik ette, kes te siin olete, eks ole, et teil on mingi asja, mis on andeks andmata. No, painab siia maani, eks ole. Ja ma siis nagu juhendan natuke, et mina tean. Vaata seda olukorda, kui isikud, kes on seda teinud. Võibolla, et sa isiks naise või keegi teine. Nüüd taanda see isik sealt, lase tal laustuda ja ütle seda läbi sõnade, anna andeks. Ehk see anna andeks tähendab taanda see isik. Sel protsessist. Et las ta taandub. Nagu kaob ära, nagu hajub ära. Kui see on niimoodi toimunud, siis sa tunned kergendust. Ehk andeks andmine tähendab isiku taandamist sellest sündmusest või isikute taandamist. Andeks andmine, see ei ole inimlik andeks andmine, kus on palun vabandust ja nii edasi. See on kõrgema järgu andeks andmise tehnoloogia, mis põhineb Jumala mitte teadmisel. Ehk Jumala mitte teadmine tähendab maailma, kus asuvad isikud. Jumala teadmine tähendab maailma, mille see on ainult üks isik, kes on Jumal. Ja ta on isetu. Nii et andeks andmine, nagu te seda tegite, tähendab, anna mulle andeks, et ma võtsin sinust ehk Jumalast välja midagi ja tegin sellest ühe isiku, kes tegi mulle midagi, võibolla on ma ise see isik. Ja ma taandan või laustan siit selle isiku, et Jumala isik, kõikel oleva Jumalana, saaks taastatud. Ja kui see oli teile arusaadav, siis see on ka kriiajoga tehnoloogia.